Dali. Dali. Dali na yan. First catch. Warat. Napupot na ron. Loh. Loh. Krasya. Uha. First catch. Dali no? Ha? Buhay pa kayo. Bugong tuhong o. Uha. Surti ako ba? Paldo. Kata kayo eh. Grabing grasya o. 4-5. Mahalin natin. Mahal na po, mahal na eh. Buwi na. Mga 5. Buwi eh. Dako. Oh. Yan to, kuha ni Mark no? Dako na eh. Kuha na buhay. Buwi kay, buwi ba? Prakon ba? Ha? Bawi krusog be. Pagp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 ag